Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ме тӧдсӧта тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧдӧ талун выпускын. Белоевскӧй школа порйӧтіс ыджыд юбилей. Кытшӧм сійӧ вӧлі одзжык и кытшӧм сійӧ талун. Шондібанлы 25 год. Кин и кыдз поздравитісӧ артисттэзӧс. Кудымкарись пожарнӧйез чулӧтісӧ ученнёэз. Кыдз нія мунісӧ, видзӧдӧ одзлань. Контрольно-проверочнӧй пожарно-тактическӧй ученнёэз чулалісӧ культурно-деловӧй центрлӧн зданиеын. 62-ӧд номера пожарнӧй часть кусӧтіс кыкӧд ранга пожар. Уджалісӧ сизим пожарнӧй расчёт. Ӧні нія мыччалісӧ, кыдз велалісӧ бура да чожа уджавны сотчӧммез вылын мороззэз коста. Мы подводим итоги нашего учебного года, то есть какие знания получили личный состав по результатам года. И вот в целом, вкупе, в комплексе мы сегодня их проверили. Значит, это первая цель. Вторая цель, значит, это проверка готовности объекта. Приближаются у нас новогодние рождественские праздники. То есть мы проверяем объект, а именно действия персонала объекта при проведении мероприятий с массовым пребыванием людей. Эта пожар вылын условнӧя сотчис сцена. Пожарнӧйез эвакуируйтісӧ 58 мортӧс. Личнӧй составлысь удж донтісӧ бура. Персонал объекта показал свои умения и навыки действий в случае эвакуации. Значит, справились со своими обязанностями. Ну, были шероховатости, неточности некоторые. Это все мы обговорили на подведении итогов. И в дальнейшем, думаю, что это будет устраняться. Одновременно с этими действиями проверялись ближайшие водоисточники объектов. Тот тактический замысел, который был сегодня, а это горение сценической части КДЦ большого зала. То есть личный состав с этой задачей справился по тушению. Карись культура керкулӧн здание вӧлі бӧрйӧм не весь. Чожа татӧн чулаласӧ вельгодся мероприятиеэз. И пожарнӧйез лӧсьӧтчӧны ны кежӧ ответственнӧя. А ӧтлаын этакӧд корӧны отирӧс не дзугны безопасность серти правилӧэз. В целях предупреждения, чтобы у нас не было пожаров, чтобы люди благоразумно пользовались всеми этими благами. Хотелось бы, пользуясь случаем, обратиться к жителям города Кудымкара и вообще округа в целом, соблюдать меры пожарной безопасности при эксплуатации печей, значит, не доверять топку печей малолетним детям, не оставлять детей без присмотра, то есть в домах, это частный жилой сектор, значит, а также применять заводские электрообогревательные приборы, не пользоваться приборами кустарного изготовления. Ну, как правило, они зачастую приводят у нас к пожарам. Белоевскӧй шӧрӧд общеобразовательнӧй школа порйӧтіс ыджыд юбилей. Велӧдчанінлы тырис 140, 140 год. Белоево посадысь шӧрӧд общеобразовательнӧй школа порйӧтӧ ассьыс гӧгрӧса нимлун ӧтлаын выпускниккезкӧд, велӧтіссезкӧд и велӧтчиссезкӧд. Юбилей ӧктіс татӧн быдӧс тӧдчана морттэзӧс, кӧдна зорӧтісӧ велӧдчанін и уджалісӧ роднӧй школаын уна годдэз. Иностраннӧй кыв сельскӧй школаын одзза годдэзӧ велӧтіс Галина Брашкина. Два года преподавала немецкий, ну, наряду с французским. 35 лет проработала в школе. 10 лет я проработала в деревянных школах. Они мне запомнились, ну, на всю жизнь. Дети у меня были в основном из деревень. Родители некоторые до сих пор живы. Они мне как родственники все еще. А мои ученики первых классов, они уже выходят на пенсию. Велӧтіссез коласысь мукӧдыс велӧтчисӧ татӧн и асьныс, мукӧдыс уджалісӧ династияэзӧн. И эмӧсь нельки сэтшӧммез, кӧдналӧн ӧтласа стажыс вуджис 50, а кинлӧнкӧ и 100 саяс. Меня связывает эта школа еще с 50-х годов прошлого столетия. Поэтому она мне является как бы вторым домом. И несмотря на то, что я уже 14 лет на пенсии, не бывает недели, чтобы я не был в школе, не поинтересовался, как идут дела, как по спорту, как по успеваемости, какие новости. Мне интересно очень встречаться с преподавателями, с учениками, которые достойно защищают честь и славу несут нашей школе. Николай Ефимович велӧтіс история и физкультура, нуӧтіс военнӧй подготовка сьӧрті удж, а сэсся ОБЖ уроккез. И вӧлі уджалӧмын берсяыс. Татысь уна велӧтіссез торйӧтчисӧ шуда да гажа казьтылӧммезӧн. Ӧні торжественнӧй мероприятие вылын аттьӧалісӧ и чествуйтісӧ педагоггезлысь ыджыд коллектив. Благодарносттезӧн донтісӧ ветераннэзлысь удж. Талун Белоевскӧй шӧрӧт общеобразовательнӧй школаын велӧтӧны 48 велӧтісь. И нія осьлань тыртӧны ӧтласа мог, шедтӧны виль вермӧммез и быдтӧны вежӧра пиэзӧс. Все времена и директора, которые работали, они стремились к лучшему, чтобы в школе было уютнее, теплее, светлее, чтобы детям и родителям было, и учителям было приятно заходить, работать, учиться. У нас талантливый коллектив педагогический, который сложился за все эти годы. И, значит, много педагогов, которые имеют звания, которые участвуют в конкурсах профессиональных и занимают первые места. 140 год коста сельскӧй школаын уна мый вежсис. Велӧтчанін быдмис да крепамис, бурсямис и зорамис. Челядь талун 400 мымда. Юрвема велӧтчиссез татӧн вӧлісӧ и эмӧсь. А достиженнёэз копилкаын содісӧ. Мы знаем, что Белоевская школа — это одна из передовых школ округа. И когда говорим «Белоевская школа», это своего рода знак качества. Я бы хотел пожелать коллективу Белоевской школы продолжать те славные традиции, которые сложились за предыдущие годы. Я думаю, что нынешний коллектив достоин той славы и тех успехов, которые заслужили предшественники. Я думаю, что всё это будет продолжаться и в дальнейшем. Всего доброго коллективу и ученикам. Школа дінӧ асланыс радейтӧм йылысь эта лунӧ баитісӧ быдӧнныс. Юбилейӧн поздравляйтісӧ челядь да гажӧтісӧ гӧссезӧс бытшӧм концертӧн. Этнокультурнӧй компонент образовательнӧй учреждениеын зорамӧ талун бура. Кыв да культура велӧтӧны пыдына, 140 год вылын только содӧны обороттэз. Школаысь уджаліссез шуӧны, мый одзын эшӧ кузь туй. И оськавны нія пондасӧ повтӧма да волькыта. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. 25, 25 год пӧръятіс «Шондібан» нима ансамбль. Юбилейнӧй концерт чулаліс Кудымкарись театрын. Традиционные коми-пермяцкие костюмы, песни, танцы, игра на национальных инструментах. Эти номера известны наверняка многим жителям округа. Самобытному коллективу «Шондібан», что в переводе означает «Лик солнца», исполнилось 25 лет. Пели по нотам, репертуар подбирали. У нас хормейстер был Валентина Денисенко. Она подбирала репертуар. Светлана Четина вспоминает самое начало своей карьеры. Она в ансамбле с дня его основания. Тогда первые участники были выпускниками музыкального и коми-отделений Кудымкарского педагогического училища. Почти на всех концертах народные постановки — это гвоздь программы. Ихняя изюминка в том, что вот ихний колорит. И костюмы очень красивые, очень позитивные. И на самом деле всё совмещено: и песни, и пляски, и танцы. Ансамбль состоит из хоровой, танцевальной и инструментальной групп. Всего 19 человек. Костюмы некоторые шьют сами, некоторые берут в Коми-Пермяцком театре. Наград и побед как на российских, так и на зарубежных фестивалях не счесть. Одну из крайних и самых значимых для самого ансамбля взяли накануне юбилея в Санкт-Петербурге, где стали дипломантами первой степени. Помимо городов России, ансамбль «Шондібан» покорял своим творчеством жителей Венгрии, Италии, Финляндии, Франции. Но самое волнительное ощущение, по словам самого коллектива, всегда на сцене родного Коми-Пермяцкого округа. Репертуар изменяется постоянно. В концертной программе появляются номера современных авторов Коми округа, как на русском, так и на национальном языке. Наша целевая аудитория в основном это пожилые люди, как бы нам ни хотелось. И наша главная задача, которая стоит перед нами сейчас, это привлечение людей разных возрастов на наши концерты, прежде всего подрастающего поколения. «Шондібан» за свою историю дал более 1000 концертов. Кстати, это единственный коллектив, который профессионально показывает музыкальное искусство коми-пермяков и ставший визитной карточкой не только округа, но и Пермского края. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Кудымкарын чулаліс робототехника сьӧрті всероссийскӧй конкурслӧн муниципальнӧй этап. Ветліс сы вылӧ менам коллега Ирина Батуева. Карись 15-ӧд номера челядь садын ӧксисӧ Кудымкарись быдӧс дошкольнӧй учреждениеэз. И «Карёнок» вылын вермасисӧ командаэз, челядькӧд на кужӧны уджавны робототехникаӧн и ӧктыны лего-конструкторрезысь ассяма торрез. Здесь педагоги и воспитатели выполняют роль педагогов-андрагогов, взрослых педагогов, которые обучают воспитателей других детских садов из других районов. Именно формирование технических навыков мы начинаем не со школы, а с детского сада. И надеемся, что эта преемственность в дальнейшем, она будет проявляться и в системе дополнительного образования детей. Робототехника сьӧрті всероссийскӧй вермасьӧмлӧн муниципальнӧй этап чулаліс кык площадка вылын. Дошкольниккез торйӧтчисӧ группаэз вылӧ, пондӧтчис конструирование и проекттэзлӧн дорйӧм. Быд челядь сад вайис конкурс вылӧ ассьыс удж, кӧдӧ шогмис ӧктыны быдкодь вида легоись. Проектлӧн медодзза дорйиссез мыччалісӧ жюрилӧ роботӧс, кӧда отсалӧ дзимлявны керку да баитӧ. Я робот, я помогаю маме. 12-ӧд номера школа-садысь команда «Фиксики» мыччаліс эксперттэзлӧ робот-блендер и эстӧн жӧ презентуйтіс роботлысь кужӧммез. И «Карёнок» вылын дошкольниккез дивуйтісӧ быдкодь робототехникаӧн. Челядь ӧктісӧ лего-конструкторрезысь отсасиссезӧс. Эта коста мӧдік площадка вылын дошкольниккез мастеритісӧ нач мӧдік техника. Коліс пыртны уджӧ фантазия и творчество. Сейчас команда выполняет третье конкурсное испытание. Это они строят из подручного материала семейный автомобиль. То есть какой материал у них сейчас на столе предложен, они из него и конструируют. Члены жюри будут оценивать уже сконструированный автомобиль. И задача у всей команды — скатить автомобиль максимально быстро. Именно это задание, оно проходит с руководителем команды. Кытчӧдз ӧтіккез думайтісӧ, кутшӧм автомобиль ӧктыны сетӧм материалысь, мӧдіккез одзлань дорйисӧ проекттэз. Медассяма татӧн мыччаліс 11-ӧд номера челядь сад. Пиэз ӧтлаын ай-маммезкӧд и воспитателлезкӧд пыртісӧ оланӧ идея, кӧда эшӧ некинлӧн эз чуж. Хотелось не просто робопомощники. Мы поняли, что это будет у всех одинаково, очень похожи будут. Хотелось, чтобы у нас были какие-то особые помощники, и мы решили вернуться к истокам нашего Коми-Пермяцкого края. Вурсян машинка, гончарнӧй и набоечнӧй станок первой му шар вылын, аналоггез некытӧн абу. Нельки инженернӧй книгаӧ пырис эта робототехникалӧн фотография. «Чебурашка» нима челядь сад лоис набоечнӧй станоклӧн медодзза создательӧн. Те проекты, которые я уже успела посмотреть, мне очень-очень понравились. Есть идея, которая, ну, они позиционируют эту идею и заявляют ее как первую идею в России. То есть такой идеей еще никто не пользовался, и, может быть, дети именно города Кудымкара станут победителем российских соревнований, именно это детский сад, и эта идея, может быть, внедрят в производство. Коми-Пермяцкӧй округысь муниципальнӧй образованиеэз понда Кудымкарысь 11-ӧд номера челядь сад лоӧ робототехника сьӧрті ресурснӧй центрӧн. Сійӧн планка, кӧдӧ нія босьтісӧ, виччысьӧ крепыта. Эд думайтӧм проект вермас сетны вылын результат. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». И эта вылын быдӧс рытся выпускыс. Вились пантасям ашын асывнас. Аддзысьлытӧдз.